Ajat asai le klem putame keklem anam abangke kelong nangji aron dovek. Bonta Karbi Anglong along Howraghat LA keparlo Jal Jeevan Mission along Jal Mitra asai kepaklem atum aphan abangke ningkan hini plengpo dokdok anta bainong kelongledet ajok Jal Mitra atum kesung kachetong nang alamthe kachepaklang pon. Lapen prapjin pen bainong kelongji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA, EM atum aphan kachiningri pon. Pini Therepo niphai throk arni Dokmoka Rasinja Aklam along Howraghat LA keparlo Jal Jeevan Mission along lang kelang arpu kepek pon bang thomkep sose Jal Mitra asai keklem atum nonputa bainong kelongledet aputhak arsikjit pen alanglitum angbong kachingki kachethan amei kepado pon. Alanglitum kethan pon ateng ke kaprek kaprek a-district along ke Jal Mitra atum bainong chelong ringtilo, bonta Karbi Anglong along abangke nonputa Jal Mitra atum aphan bainong kipi pon avelang. Nelitum Jal Mitra pu nelitum aphan engagement letter nangpi, nelitum aphan arji dingklui pen nelitum aphan office pen sami nelitum aphan nangpilo. Te lason nangpajirdet pen aphi sitame non pu anta nelitum, neli ke non ta lo do ho, neli along alo do, nelitum bisma lo. Nelitum labangso Jal Mitra along nelitum klemdun. Sitame nelitum labangso dormaha longle, labangso salary 6500 vet tame nelitum longle. Longle pu aphi sitame nelitum a-duty abangke nelitum kaita clear. Kaita nelitum ke adap te langno dampo, aning asam te langno dampo. Nelitum office a-directive, nelitum ke mane nison batbe. Lasi prapjin pen bainong kelongji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA, EM atum aphan kachiningri pado pon. Sonsi alanglitum kethan pon thu lake Jal Mitra asai keklem ajahak atum ke ningkan hini anta kepleng thupo. Bonta bainong kelongle rek ajok bangso asai keklem penang an akesung chechak nanglo puta ningje pon. Athe lang kipi arpu kedokok ajok arnivang sitame methang asai cheklem nangkoklo. Bonta bainong jongsi longle pulote ajir keding kosonsi keklem thekpo puta ningje pon. का जो हम लोग इतना दिन से पानी दे रहे हैं, मतलब सैलरी नहीं हुआ, 15 महीना जैसा हो जाएगा, और सैलरी नहीं मिल रहा है, हम लोगों को बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, हम लोग कैसे चलेगा? और अभी एक दिन अगर हम लोग पानी नहीं देने से हम लोगों को पैसा रहता है, गाँव का आदमी लोग बोलता है पानी नहीं दे रहा है, कैसे होगा? हम लोग पानी नहीं देने से तो हम लोग तो गाँव का आदमी लोगों को हम लोग पानी दे रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, लेकिन हम लोगों का भी तो पेट है, हम लोग को कैसे चलेगा? हम लोगों का परिवार है, और कोई कोई हम लोग का है जो किसी का लड़का बच्चा है, पढ़ाई कर रहा है, उन लोगों को कैसे घर चलाएगा? सब लोग सैलरी हम लोगों को मिलना चाहिए ना। Lasi prapjin pen bainong jongsi longle pulote kachesong asai sitame dengpon nangkokpo. Sonsi rat aphan arni hor hipin pen lang kipi sitame kangton asai an sitame klempon nangkokpo puta alanglitum ahin pen ningje pon. Lapen alanglitum kesung keboi an kachepajokji aphan pura Howraghat LA along Jal Mitra asai klem rapet angbong chedon sar pen mei phu arpu Lona Sing Teron lapen kongchunbang arpu Robin Boro atum aphan pekponlo pusi than pon. President abangke akehai Lona Sing Teron, alangli henlo president lo, la Howraghat division committee lo alangli henlo. Secretary ke Robin Boro alangli lo. Robin Boro alangtum bahan jaksi dolo. Asang tumasi labangso committee along pachari pon aphan nelitum la non kadure ateng pen kadokave aphan name salary palong la aphan abidi abangke alangtum masi adai tu peklo, alangtum si paklem pon masi tum chiningri pon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.